Үтө күнүнен бүгүн биги Саха төрүт инструменнарын кытта билсиэхпит. Хомус. Бу бир тыллаах темир хомус. Төгүрүк тиэрбэстээх, тыллаах, эминнэхтээх. Жону эмтииргэ, санааны көтөгөргө, ыры дагыхуолугар алгыска тооныллар. Күпсүүр. Күпсүүр тиитмастан оҥороллубут ынах тириититтен тирииллибит охсор инструмент. Оксон анньуурга иккимас былаайахтардаах. Сири томут олорорго, сүркөтөгүүтүгер, жону түмерге, ыһы харас күрөхтеригер, үңкүүгэ, ырыга догухуолга туттуллар. Кырымпа. Кырымпаны хатыңтан, тииттен, харыяттан хахан көңдөйүн оҥороллор. Сылгы кылыттан 2-3 харахага эриген туттарыллар. Серге тоңга, ачылааһыңа, ыры өңкүү догохуолугар туттуллар. Жага. Жага эргичи туараах курдугмахуонаах, кыран олбухах салбыргастардаах көндөймас. Сахсылларын кулахачыярын иирер жага диэн тупсарын этеллер. Серге тоңга, үңкүүнү догуоллурга, ырыга тоюкка туттуллар. Бу инструменттери бирге холбон истиэри.